MOnangwena, momukunda waOshinana, okwali mwa tungila omunyeumbo umwe wofika ya ndjanga nolutu lokashendjelutu, ano omunyeumbo katokoteka kashingishiimongula, ou wedimo laShitaleni waKafo, wodikwa yomutwi womingome yaNdeshitya shaNamukwayu, voovene ovava tuu va dile kelao laShipiki shaMulunga, omo tai anuka oluvanda noshimwati yaMulunga hangobe tai ka wanekwa omakondobolo poiti yeenghalala. Odala ei okwali ya nuka po, ina eumbo la dikwa lina oimangwa yeenghalala, yo oina oluvanda noshiunda osho ihashi taululwa kokahadashala ta tuka. Munyeumbo okwali a hombola ombada, ano odala ina ovalikadi vavali meumbo. Omukulukadi umwe Omweneni yaMbekele Omutekulu waTuvoudila yaNghidimondjila, Naxulililipeke, Namwenyo walekwa koiti, ava Ovakwanangobe kolupale, Ovakwanayuma kepata, ovo esha lavo lili petambi laHameke. Yee mweneni ou oye kwali omupekadi. Tuvoudila inakulu yaMweneni okwali onghwaka yondjanga. oyo kwa li momito dinya kwa li i wete ko pedu nopombada, ashike kaya li ya pota. Omukulukadi omutivali ye oye kwa li omunyalombe, hano edina laye oMwadonga Nyiyangelwa, Mukwanekamba kolupale, ye ta kala omukwaneilya kepata. Ye mwene Mwadonga omutekulu washimwe shaNyandjelwa Lakundi ovo tuu va dile pEpalala. Vahapu pomukunda Onangwena, Mwadonga okwa li have mu ifana Kunileehandje, hano omwalikadi oo kwa li e na onyanya ei ya twa kekipa. Katokoteka nande kwa li e na eumbo la dikika ngaa, ye e na oonekulu va ava ve na omipolo da tema, ovanhu ve na omesho matoka tootoo, hano ovalikadi vouwa tau kwenifa ovanhu, omunyeumbo ou okwa li e na owike. Omona waNghishimungulu okwa li e na owila weenghwandabi noikombo oixuna yongaho. Luhapu peumbo iha kala po, ndele oha kala alushe kohambo neenghwandabi, vo, vo vo nomutekulu waye Shipwiisho, omanga oikombo tei fiile ngaa omumati waye woshiveli oupangeiko, hano oshiveli shavo naMwadonga Munyalombe. Katokoteka nande ina kwali tuu omango, Munyeumbo okwali ngaho natango a lulilwa yo konghalo yomeumbo laye, hano oonekulu vaye okwali va fa ovanhu vali elaka lombwa, unene tuu Munyalombe kali e hole nyamunghwao. Mwadongo okuna efupa nokuwete nyamunghwao oye ashike a fimanekwa unene meumbo neenghono na unene madala wavo vati eshi he uya meumbo okudja nee koshimolo omwalikadi oo oha kala ashike e wete ta koloma mweneni pamwe novana nonande eshi hasho shaashi katokoteka ngeenge ta tukula oha tukula shi fike pamwe nokuli haye ha tukula ndele oha yandje kumunyalombo oye tuu a tukule onga efimaneko kutya oye tuu mukulunhu metungo. Mwadonge eshi ka li eshi wete nokwali hashi mu imbi eemofi filufilu. Ngolongo nokuli a kwatwa komhepo idjuu ano yokufunga mo nyamunghwao meumbo ye a kale mo ashike oye auke. Oshili okulihakaula omushamane mboli aaye ohashi ehama tuu lela eshi. Oshinhu shomeumbo omo oshi na ashike okudja mo. Kutya nee otashi di mo nomwenyo ile pamwe otashi di mo sha yuka mombila, eshi sha wapala osho ashike lela tashi ningwa. Oshili oshinhu shihola ashike nandenande. Oshili natate ngoo Nghinyangelwa yaKalulu kaNyimbilikwa, oxupa ya shikilwa komutengi. Shikola sha tepulilwa melondo ondi na ashike okuninga po sha apa, sho oshimbwada eshi shi kale sha dja nge momesho ange pamwe noimona yasho oyo yomapya pete eemeto noimesho nee hai kala ya pwa mo ya fa akaxwalu a halukifwa keembwa. Omunhu wete ngoo lelalela kutya ina ifa nande omushamane nandenande, ndee aishe okwe i tenhekwa ngoo ngaho. Oshi na ashike okuya, ame ndi dule okufuda shaashi omhepo yange meumbo paife omo ya pwa mo. Shikwao, madala ngeenge e uya po ihandi kala Hano ngeenge madala e uya po, ame ashike handi kala ndi mu na haame auke. Odo eendaka nee daMwadonga te lipopile ngaho manga e li kepata laye oufiku wefiku limwe. Mwadonga ashishe a popya apa osho kwa li a ninga. Hano okwa hovela okutotela ngaho nyamunghwao eendaka domoupote nokuli shoshili. Osho hano te mu lundile ngaho elalakano opo tuu a tewateye mo meumbo. Omwalikadi ta lombwele madalo aye oonanghali vokeulu, unene tuu ngeenge efiku olo dala ya penduka kondjuwo yaye. Vati nyamumwa okuhadja ovashamane kombada yohombo yavo oko, nakuna unene ehalo lokutendela eumbo enghete. Shikwao, mweneni vati shima ashike a di mo meumbo, nena kunya konima yoixwa oha kala ko ashike te lihakaulwa a fa katali e li molwaambo kovanyeumbo. Katokote kaenda kaedi ina kala tuu naana hedi shikula lela ngoo. Efiku limwe tuu ngaho komatango Mwadongo okwa ya komunyeumbo ndee te mu lombwele ta ti, Madal, ame mwene nghi na kutya pamwe kandi hole nyamumwetu oo. Ae, ndee ondi yele ashike eshi ya ningi. Osho tashi teya po eumbo eli, sho otashi eta nodino ove u dinike kovanyeumbo vakweni. Nena ngaa ile ndi tye mafiku aa omo e li meumbo shaashi naave omo u li kakele shimha ashike tuu wa shuna kohambo, lo ola li momufuwa nalo ola dja mo ngaho. Mondjuwo yaye omo oina ovela ashike hai nangala mo. Yee naapa ngaho ha ningine ote uya ashike ongula efimbo noho ashike loshitumbetango ngaho. Ame ohandi kala nokuli nda kumwa mbela nomeumbo omo ha ka nangala ihamu di mwalikadi ile omwa ti nee ohai keumbo lomupombolume ou mulaula fokofoko ye okuna omukifi wekomba oo haku ti eshi mulaula ngahenya nokuli omukifi we mu laulika. Olye olye nima ou hailaula ou? Katokoteka mokuuda ngaho okwa li omwenyo we mu nuka. Eshi tashi tongwa apa oshoshili tuu? Ile pamwe Mwadonga ota kufa ashike pekofi shomunyeumbo e lipopila momwenyo nokunyamukula ta ti, Haiti ngahelipi? Hano oto popi tuu mweneni? Haiko ohailaula? Mwadonga nefindilemo, Heeno mweneni tuu auke handi popi apa. Ino uda kutya oixwa otai ti vati okamona koye unene tuu oko kokanghelo vati kena omatwi afa hailaula ashike nande ove mwene ove ngoo weka tale weka tale ashike lela lela nga oto mono kutya omupolo wokaana oko owalye lela. Fimanekwa ei introduction eke yokambo omahembombolo avali komuti womuponghuta. This one just an introduction wafimanekwa. The book is coming right konima eke yomafiku ashona opart 1 ohandi kala ndi uploadinga koku nawa nawa ndi hatu ipwikineni afimanekwa vange. It's a nice book, it's a nice book. Ileni mupwiikine oitya eshi tai teka. Nye mu kale nee mushi kutya nomaembubulo taa tongwa apa oya hala naana kutya ngahelipi. Oko ohandi ya ndi mapopye nawa metukulwa amwe mwapuude. Ya, ano osho ngaho omufimanekwa. Kala wa yambekwa, tangi eshi wa pwiikina. Ngeenge owa ka kala wa hala okupula okambwa ka dengele nge kongodi yange 081 64 27 861 ashike inaka pwa nee manga. Danko danko vafimanekwa.